Ya Habibi ya Muhammad. Radhiyallahu ta'ala ala hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li jami' azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami' sahabah wal karamah wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin jami' al malaikah muqarrabin jami' al fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin وسادة سوريا وحقيقين وإلى الله جميع أوليائك ومشاركنا أرواح وغاربها وإلى الله جميع مشايخنا معلمنا وأساتذتنا ودرسنا جميع أمهاتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا بالله صلى الله عليه وسلم شهر القدر الجليل وسلم بقلبته وسلم محمد صلى الله عليه وسلم محمد أرشد بن عبد الله البنجري شيخ حامد البنجري وسلم محمد بن عمر البنجري وسلم بن الشنبلي وسلم علي بن عبد الله البنجري سلم بن عبد الله سلم شيخ محمد سلم البنجري شيخ محمد البنجري سلم البنجري وسلم محمد لابس البنجري وسلم البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الرحمن البنجري وشيخ عبد الرحمن البشري وشيخ وسوالان ولا البنجري وشيخ عبد الرحمن البنجري وشيخ عبد الرحمن البنجري وشيخ عبد الرحمن البنجري وشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري جميع مشايخنا وعلمنا وسيدنا جميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شهدنا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa washabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. علينا إنك أنت التواب الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد العالمين ودهر الداخلين رضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا ربي زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك الرحم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين يا رحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpulnya jamaah kita beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dipandang rahmat dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat alaihi salam tercurahkan kita selalu kepada junjungan kita, maulana kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita isi kembali iktikaf kita di dalam masjid dengan sama-sama kita mengaji kandungan kitab Ummul Barahin
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi syaratil bidayah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma syartu fa huwa ma yalzamu min adamihi al-adamu wa la yalzamu min wujudihi wujudun wa la adamun bi dzatihi. Nang disebut dengan syarat itu ujasidin adalah sesuatu nang ketiadaannya menetapkan ketiadaan. Jadi itu kada ada, maka jadilah sesuatu itu kada ada. Nah, itu ngarannya syarat. Sesuatu nang ketiadaannya itu menetapkan ketiadaan. Wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li dzatihi. Namun mujasidin wujudnya tidak menetapkan wujud maupun ketiadaan. Jadi wujudnya ini kadang menetapkan akan wujud maupun ketiadaan. Dengan mengapa? Dengan memandang akan zatnya. Wa misaluhu seperti misalnya al-haulu haul. Nah, haul ini ujar sidin berkaitan binisbati ila wujubi zakat fil aini wa masyiyati. Jadi haul ini berkaitan kewajiban zakat pada suatu barang atau hewan ternak. Jadi syaratnya wajib zakat itu karena sampai setahun. Nah itu tuh lah. Fa innahu yalzamu min adami tamamil hauli adamu wujubi zakati fi madzukira. Dalam hal ini ujar sidin kada tidak wujudnya kesempurnaan haul menetapkan tidak adanya kewajiban zakat pada komunitas tersebut tadi. Wala yalzamu min wujudi tamamil hauli wa wujubu zakati wala adamu wujubiha. Dan bahwasanya namun ujar sidin wujudnya kesempurnaan haul tadi kada menetapkan wajib dan tidak wajibnya zakat. Litawaqqufi wujubi zakat ala milkin nasabi milkan kamilan. Sebab tergantungnya kewajiban zakat tadi pada kepemilikan secara sempurna harta sebanyak 1 nisab. Wa ammal mani'u adapun mani itu juga melarang bahwa mayalzamu penegahnya nih wa huwa ma yalzamu min wujudihil adamu wa la yalzamu min adamihi wujudun wa la adamun li dzatihi. Nah, adalah sesuatu wujudnya menetapkan ketiadaan. Namun ujar sidin tidak menetapkan wujud maupun ketiadaan dengan memandang akan zatnya. Seperti misalul haidu, seperti misalnya adalah haid. Nah kayak haid fa innahu yalzamu min wujudihi adamu wujubis sholati masalan. Nah kayak bebinian haid itu sungguh wujudnya haid tadi menetapkan tidak adanya kewajiban sholat ya kan? Karena adanya haid tadi lalu tetaplah hukum kada boleh sembahyang bagi bebinian haid. Wala yalzamu min adamihi wujubis shalah wala adamu wujubiha. Dan ketiadaannya tidak menetapkan wajib dan tidak wajibnya salat tadi. Litawaqqufi wujubiha ala asbabin akhara qad tahsulu 'inda adamil haidi wa qad la tahsulu.
Kenapa? Sebab tergantungnya kewajiban sholat pada sebab-sebab lain nang saat tidak adanya haid terkadang terpenuhi dan terkadang tidak terpenuhi. Nah itulah yang disebut bahwasanya perempuan itu akalnya terhadap ujar kita tak sedikit pada lelaki. Ini pahaman maknanya, bukan beginian itu kan pintar lelaki yang kada. Pahaman itu bahwasanya beginian itu kewajibannya itu kada sempurna kayak lelakian, karena disebabkan adanya haid itu tadi. Lalu sembahyangnya itu walaupun yang hendak dua sembahyang fardu, yang sunat kada kawa karena tertegah dengan adanya haid tadi. Bukan kepintarannya lain pada di bawah pada lelaki yang kada. Yang dimaksud kurang akalnya itu adalah kurang kesempurnaan di dalam ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala di bidang sembahyang, baca Quran, kan itu kada boleh kalau nyetek di waktunya haid. Fa kharaja laka min hadza anna sababa yusiru bi tarafai. Dari sini ujar musannif dapat kita ambil kesimpulan bahwa ujar sidin anna sababa yusiru bi tarafai, sebab itu berpengaruh pada dua arahnya. A'ni tarafa wujudihi wa adamihi. Yaitu jadi sidin arah wujud dan tidaknya. Wasyartu, kemudian syarat yuksiru bi tarafi adamihi faqat, syarat hanya mempengaruhi pada arah saja nih. Syarat yuksiru bi tarafi adamihi faqat. Jadi syarat ini hanya berpengaruh pada arah ketiadaannya, saja, fil adami faqat, di dalam ketidakadaannya saja. Wal mani'u, sedangkan mani' itu adalah yuksiru bi tarafi wujudihi faqat fil adami faqat. Jadi mani' ini hanya berpengaruh pada arah wujudnya, pada ketiadaan saja. Wa mahallul istifa'i ma yata'allaqu bima bahisil hukmi syar'i fil usul. Adapun pembahasan mahallul istifa'i ma yata'allaqu bima bahisil hukmi, ujar bahasa kita itu pembahasan yang mendalam yang berkaitan dengan pembahasan hukum syar'i. Ini adalah fil usul, adalah ilmu usul fikih. Jadi mengenai yang mendalami mengenai pembahasan ilmu syariat itu adalah usul fikih. Wa ammal hukmul adi, sementara ujar sidin hakikat hukum adat. Wa ammal hukmul adi fa hakikatuhu isbatur rabati baina amrin wa amrin wujudan aw adaman biwasitati taqarruril qiran bainahuma 'alal hissi. Ujar musannif bahwasanya sementara hakikat hukum adat adalah ini isbatur rabti. Ngaran hukum adat itu menetapkan isbatur rabti baina amrin wa amrin, menetapkan satu hal dengan hal yang lain, wujudan aw adaman biwasitati taqarruril qiran bainahuma 'alal hissi. Jadi ngaran hukum adat itu jadi sidin menetapkan hubungan antara satu hal dengan hal yang lain dari sisi wujud dan ketiadaannya dengan perantara terulang-ulangnya kebersamaan di antara keduanya secara nyata. Mislu zalikal hukmu 'alan nari bi annaha muhrikatun. Misalnya ujar sidin, nang kaya menghukumi 'alan nar, menghukumi atas api, bahwa api itu bi annaha muhrikatun, api itu dapat membakar.
fahadza hukmun adiyun, ini adalah hukum adat. Nah ngaran api itu membenam, nah itu hukum adat ngarannya. Bila jadi api jeneng membenam itu hukum adat tak sambatan nangka ini. Kenapa disambat hukum adat? Nah, fahadza hukmun adilun. Nah, ini disambat hukum adat izma'nahu annal ihraka yaqtarinu bimassin nar fi kasirin minal ajasa limusyahadati takarruri dzalika alal hissi. Sebab maknanya ujar sidin adalah nah pembakaran yang itu tadi terjadi. Nah ini berbarengan dengan tersentuhnya api pada benda. Nah ini baimbai api menyentuh akan benda lalu nah terjadi tabakar tadi. Nah terjadi tabakar tadi karena tersentuhnya api. Nah kenapa ujar sidin? Nah, fi kasirin minal ajsam. Nah, ini pada kebanyakan daripada benda itu bila kena api kan hangit. Nah, di musyahadati takarruri dzalika alal hissi. Nah, karena secara nyata hal itu terbukti terjadi berulang-ulang. Kan kebiasaan nih. Bilanya kertas itu kena api tabanam. Nah, napa itu daun karing kena api tabanam. Nah, itu rumput karing kena api terbakar, kayu karing kena api terbakar, bahkan kayu basah aja pun apinya gana terbakar. Ini takarrar berulang-ulang, tak ulang-ulang. Jadi karena berulang-ulang inilah disebut adat kebiasaan. Bila api itu karena benda itu hangit. Nah, namun ada nama hawarikul adat kan gitu tak. Jadi Allah menjadikan hawarikul adat itu sebagai pembuktian kekuasaan Tuhan, menjadikan pembuktian lawan si hambanya yang ini adalah menjadi utusannya, menjadi rasulnya. Maka dikuatkannya dengan mukjizat seperti kayak mukjizat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan ditimbai ke api oleh Raja Namrud. Menurut adat kurang nang karena api itu hangit karena itu kebiasaan sudah. Nah ibarat itik itu dipanggang masaknya, ayam dipanggang masak, iwak dipanggang masak, itu nang bedaging nih hangit berataan. Nah kenapa tubuhnya Nabi Ibrahim kada hangit? Nah ini ngarannya memecah adat, hawarikul adat, memecah artinya kebiasaan yang berulang-ulang. Bila benda itu karena api itu akan hangit, ini kada terjadi lawan Nabi Ibrahim. Maka Allah berfirman, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah ikam dinginlah ikam di badannya Ibrahim. Di awak Nabi Ibrahim kada panas api. Nah ini ada terjadi lawan Rasulnya Allah. Nah ini ngarannya memecah adat, artinya Allah Subhanahu wa taala tuh maha kuasa, sabar tahan sidin nang ampun urusannya. Nah dia minta tenang. Cuma adat kebiasaan aja tadi karena terjadinya berulang-ulang. Nah tak berulang-ulang tuh kebanyakan tuh sudah aksarnya tuh berulang-ulangnya tadi itu dilihat oleh mata kepala kita bahwasanya bila hendak memasak tuh pakai api. Tapi ada juga yang kada pakai api, wah ini nang pakai listrik, ya listrik itu ya api juga. Nah bahkan elemen listrik nang kompor nang bebeja kayak ini aja nang ada dari gasnya. Nah pakai elemen hawa panas min plus bergesek akhirnya panas. Kertas saja diantak ada hangit di situ, tapi amunnya panci diantak di situ panasnya mau mendidihkan api. Itu kan apa kecerdasan kepintaran manusia itu nang Allah jadikan sehingga sampatnya memikirkan bahwasanya apabila terjadi gesekan min plus itu berulang-ulang itu akan menimbulkan panas, dan panasnya ini hanya lawan benda nang padat. Nah ada unsur logamnya. Jadi ada unsur logam mau panas. Bila kada ada logamnya, kertas tadi kada ada logamnya, diandak tisu kada mau hangit. Nah itu nang hebatnya pulang tuh lah. Nah hebatnya tuh manusia ini diberikan akal oleh Allah
Subhanahu wa taala. Makanya manusia itu di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, ketika Allah taala menurunkan ayat malah malaikat Jibril, kan Jibril merintah lawan Nabi, ujar malaikat Jibril, ya Muhammad iqra, kan itu tuh waktu Nabi di Gua Hira, Muhammad baca. Ujar Nabi Muhammad, mana biqari, bukan berarti Nabi kada bisa membaca. Nah, bukan berarti Nabi kada bisa membaca. Amunnya dipaham nang, mana biqari ulun kada bisa membaca, ada. Ulun kada kawa membaca. Bukan kada bisa membaca Nabi, kawa banget membaca. Jadi siapa yang mengatakan Nabi itu buta huruf, maka tergelincir keyakinannya. Hati-hati lah. Nah itu Nabi itu dia buta huruf berarti kekurangan. Lah kekurangan dengan kesempurnaan sebagai makhluk Allah Ta'ala, sebagai manusia, sebagai rasulnya, sebagai nabinya. Nah itu mustahil lawan Nabi. Maksudnya apa? Maksudnya Nabi kadang membacai segala kitab karena langsung mengajari itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada kalau orang pintar itu karena membaca ya kalau maka ada sebuah bahasa peribahasa, nah buku adalah jendela dunia. Jadi kadang heran juga kita kalau kan ada hikayat yang termaktub di dalam riwayat hadis bahwasanya nang awal Allah ciptakan itu adalah kalam, pena. Pada duluan yang Allah cipta itu adalah pena. Nah sekarang ada pulang yang berpendapat awal yang dijadikan oleh Allah adalah Nur Muhammad. Nah Nur Muhammad strip bahasa garis miringnya ada juga yang memandangkan itu akal. Intinya apa? Intinya semuaan adalah kembali kepada ilmu dan nur. Coba kita renungkan. Allah menjadikan kalam, lalu Allah perintah ujar Tuhan, ya kalam uktub, wahai kalam tulis. Jadi kalam ini menulis apa-apa yang akan terjadi lawan makhluknya dan apa-apa yang akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu ditulis oleh si kalam. Berarti kalam ini adalah menulis apa yang Allah akan jadikan dan apa yang Allah takdirkan, ditulis oleh si kalam. Maka ini ngarannya pengetahuan. Nah kemudian pula ada yang mengatakan bahwasanya akal itulah yang mengerti akan Tuhan. Akal itulah yang disebut ilmu. Nah sedangkan ilmu itu al ilmu nur, ilmu itu cahaya. Ilmu itu adalah cahaya. Kesimpulan dari pengetahuan itu adalah cahaya. Nah sedangkan kalam tadi tugasnya apa? Menulis. Di mana menulis? Di loh, di lembaran. Nah sekarang analogi kita berpikir sederhana. Kita sekarang ini kalau orang mentransfer sebuah, makanya al ilmu muqayyad bil kitab. Lah ilmu itu diikat dengan kitab, diikat dengan tulisan. Jadi ilmu itu akan bisa hilang kalau kada ditulis di dalam lembaran. Maka pentransferan ilmu pengetahuan itu ke lembaran, ke kertas. Paham? Nah jadi orang-orang yang kada mengerti aja di mana ada aja dalilnya. Nah, dalilnya aja mengenai Nur Muhammad itu nang penambayan diulah. Padi anuakan. Oh kalam pas saja. Kalam arti pena itu adalah alat yang dijadikan Tuhan untuk menulis akan sebuah pengetahuan. Kita mau akali sudah. Jadi ilmu itu ditransfer di buku, dituliskan di lembaran untuk disebar luaskan. Jadi mengerti aja kita sudah nangka ini kada beribut-ribut lagi. Nah, nang mana nang pendahuluan iya aja tuh, iya kalam, iya akal, iya Nur Muhammad sama. Nah jadi Nur Muhammad ini adalah sebuah sistem, sebuah cara bagi kita untuk berhubung lawan Tuhan. Maka disuruhlah kita oleh guru-guru kita untuk mengharapkan diri, memfanaakan, mengistighrokakan diri kita lawan Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu aja sudah. Jadi menang masalah ada pandiran Nur Muhammad itu kadim baharu, ya umpat nang baharu aja, ngapa ngalihnya? Kenapanya diulah? Dicipta oleh Tuhan, setiap dicipta itu makhluk, bilanya makhluk itu baharu, tik.
Apa ngaran anuannya? Mengaji-ngaji nang pinana nyanyi-nyanyok kena mau jeung papuntal. Nah, kadada nang kadim dua nang kadim itu kadada. Nang kadim itu asa aja wahdaniyah. Nah, nang ngaran wahdaniyah tuh kada kota bagi-bagi, kada kota himpil-himpil. Kada kota pacah-pacah itu ngaran wahdaniyah asa tunggal. Nang ngaran tunggal kada kau dibagi-bagi, kada kau dirapit-rapit, kada kau dipacah-pacah. Kada kau dibagi-bagi. Pahamlah. Lalu Nur Muhammad ini asal kejadian sabarataan. Nah, paham ya kalau lah. Jadi kalau bahasa orang bahasa tasawuf ngarannya Nur Muhammad itu umpama biji. Muninya biji itu ya jadi batang. Dari biji jadi batang, jadi dahan jadi apa? Daun apa? Jadi kambang apa? Jadi buah. Artinya asal usul segala sesuatu adalah biji. Biji. Jadi kalau sudah memandang segala sesuatu itu dari Nur Muhammad, tinggal kita melihat ngene asalnya dari Nur Muhammad, ngene asalnya dari Muhammad. Di mapa kita hendak memandang itu semua. Ini misalnya, nah, buluan nokannya, ini apa ngarannya? Piring. Ini apa? Tutup, cangkir. Ayo nang tahan sedikit nang ini aja nah. Apa ngarannya? Nih, cangkir. Ini bahan bakunya apa ya? Bahan bakunya apa? Bahan bakunya kaca. Kita kalau melihat misalnya aja, melihat bentuknya, kita memadahkan ini cangkir, cuma asalnya kaca. Di mana hendak mengetahui bahwasanya? Coba hendak mengetahui bahwasanya ini kaca, ramukakan ini. Ramukakan cangkir ini, ramukakan piring ini. Nah, penang dilihat lagi piringnya, kadang dilihat cangkirnya kalau ini dilihat. Kada ada lagi melihat cangkir, kada ada lagi melihat piring, nang dilihat napa serpihan kaca, ya kah? Nah, paham tuh sudah. Mun sudah nang kayak ini, mun kita tuh melihat Pasobor, melihat Ustadz Miftah, melihat Ikam, melihat Hendra, melihat Anang. Amun inyam pinandu di asalnya, mun kita leburakan itu, iya tuh kembali asalnya dari Nur Muhammad juga. Nah kayak itu toh. Melihat pohon pulang, nah, nih gini nah, ini apa ngarannya? Mimbar, ini gini Pak. Ini ngarannya kotak, ya kan? Cuma kita tahu dah asal kotak ini kayu, asal mimbarnya apa? Kayu. Cuma karena melihat bentuk rupanya lalu disambat kotak. Melihat bentuk rupanya disambat mimbar. Cuma asal mimbar kayu, asal kotak kayu, asal dadamparnya ini kayu. Nah itu kurang kawa memandang ke dalam, itu ngarannya meninggal makan memanaakan. Melihat manusia, cuma inya kan melihat wujud manusianya lagi, inya melihat asal kejadian manusia. Jadi kalau melihat asal kejadian manusia dari nur berataan habis sudah. Jadi nyaman tak? Jadi nyaman nang kayak ini tuh nyaman lah, senang aja melihat karena melihat dari bahan bako. Nah, dari bahan bako. Itu aja tak asal kejadiannya. Jangan dipadahkan Tuhan, asalnya jadi dari Tuhan mah. Tuhan berbentuk, pahamlah. Mun padahkan Tuhan berbentuk maka Tuhan laisa kamitslihi. Ini bersifat wahdaniyah. Qul huwallahu ahad, batal. Qul huwallahu ahad. Berarti zatnya itu kadang-kadang dipisah-pisah darinya. Nah, lalu inya mencipta sesuatu. Jadi nang nyatan ini sifatnya bukan zatnya. Sifatnya ini bangaran macam-macam. Sifat kudrah iradah ini nampak lawan makhluk, ngarannya macam-macam. Ada gunung, lah, ada motor, ada kendaraan, ada gedung, ada pohon, ada banyu, ada laut, lah, ada manusia, ada binatang. Itu ngaran. Nampaknya tuh nampak kuasa dan kehendaknya tuh. Nah, sifatnya tuh bernama ngarannya. Lalu guru bari melajari, nah
Allah tuh nama zat, nah Muhammad nama sifat. Sudah kayak itu sudah. Jadi nanti disaksikan, yang kita saksikan ya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iya, nanti disaksikan Allah lawan Muhammad Rasulullah, itu aja. Nang disuruh saksikan tuh kita mana nyaksiakannya? Iya tuh menyaksikan ke diri pinando. Nah, jadi bila tersambat ngaran Tuhan, Allahumma ingat lawan Allah, salli ala Muhammad ingat lawan Nabi Muhammad. Itu aja. Mun dalam salawat tuh disuruh musyahadahnya. Musyahadah tuh syuhud hati. Sembahyang kita tuh nalah nang Tuhan pandang tuh masyhad hati kita. Nah, masyhad hati kita, pandangan hati. Bukan nang bungkalan hati lain. Bungkalan hati ini sama juga lawan tubuh, lawan awak. Inna fil jasad mudghah. Di dalam jasad ada segumpal darah, segumpal daging. Iya saluhat jasadu kullu wa iya fasadat jasadu kullu. Binya baik sabarataan awaknya, binya rusak berarti. Nah, padang itu jantung ngarannya. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum, Tuhan kada melihat lawan jasadmu, wala ila aswarikum, Tuhan kada melihat lawan rupamu, wala ila a'malikum, Tuhan kada melihat amal perbuatan zahirmu. Nang Tuhan lihat apa? Walakin yanzuru ila qulubikum, tapi Tuhan melihat hatimu, bukan nang bebungkalan yang ini. Mun nang bebungkalan sama lawan jasad karena bagian jasad. Berarti nang Tuhan lihat apa? Makanya hati itu ngarannya macam-macam. Ada nang kalbun, binya kalbun tuh ya hati nang bebungkal nih ini. Nah, ada nang ngarannya fuad, ada loh. Ini tingkatan hati nih. Jadi ada nang dingarane hati jasad, ada ning ngarane hati fuad, perasaan hati, pandangan hati. Lalu bahasanya basirah itu pandangan hati. Kalau ra'a pandangan mata, nazar melihat dipikirkan. Jadi ada ra'a, ada nazar, ada basirah. Basirah itu pandangan mata hati, pandangan fuad. Jadi nang dipandang Tuhan itu apa? Masyhad. Jadi nang menyaksikan mata hati itu disebut syuhud. Jadi kalau jasad kita ini beberapa elemen, beberapa asal dasar, hati kita pun makanya hati kita tuh luar biasa. Luasnya samudra itu kalau diukur, luasnya hati kada kalau diukur. Dalamnya samudra kalau diukur, dalamnya laut kalau diukur, dalamnya hati kada ada nang tahunya lain pada Tuhan. Karena ranah pandangan Tuhan itu adalah pandangan mata hatimu. Nah, pandangan mata hatimu. Nah, ini nang Tuhan pandang, Tuhan saksikan lawan di kita. Maka amal ibadah kita itu menurut orang tersebut, itu akan bernilai, berpahala. Nang dipandang oleh Tuhan, itu adalah syuhud hati. Syuhud hati, bukan hatinya, syuhud hatinya, pandangan hatimu itu, penyaksian hatimu itu hatimu tuh rasa hatimu tuh ingat ke dengan Tuhan. Lalu ibadah manusia tuh lain-lain tingkatannya. Ada yang ibadahnya hanya mujahadah aja. Mujahadah ini berkaitan dengan syar'i, dengan syariah. Agama itu terbagi dua, ada usuli, ada furu'i. Usuli itu ngarannya pondasi, dasar. Awaluddin ma'rifatullah, usuluddin, dasar agama itu mengenal Allah. Ini ujar pondasi agama. Ada dalam agama itu ngarannya furu'i. Furu'i ini cabang. Ini kalau tadi batang, cabang-cabangnya ini ini ngarannya furu'i. Furu'i ini fikih. Ini fikih.
Fikih syariat teh zaman lulu isinya. Nah, fikih syariat isinya dua aja, imma dipander, diucap atau digawe, dua aja. Dipander, diperucap, atau diperbuat, digawe. Itu isi fikih, isi syariat. Nah, minum dulu nah, itu tuh. Lah. Nah, ada ngarannya syariat, ada ngarannya tarikat, ada ngarannya hakikat, ada ngarannya makrifat. Nah, ada ngarannya Islam, ada ngarannya iman, ada ngarannya ihsan. Nah, ini ngaran ihsan nih. Nah, ini nang jadi insan, paham lah? Nya ada Islam, ada iman, ada ihsan. Ini nang jadi ihsan, nggak jadi insan tuh. Ada syariat, ada tarikat, ada hakikat, ada makrifat. Nah, lalu salat kita nang ini, sembahyang kita nang ini dianjurkan sembahyang bersyariat. Napa bersyariat? Ngarannya bahasa tasawuf bermujahadah. Mujahadah, sungguh-sungguh perhatikan rukun dan syarat sah sembahyang. Kita punya kada kawan di sembahyang tarikan, di sembahyang mujahadah ini barang bagus-bagus sembahyang itu. Matanya kemana? Dan syariat mengajarkan. Nah, pikir melajari kemana mata sembahyang? Ke sajadah. Tangan kemana andakannya? Nah, ini orang mujahadah dalam sembahyangnya bersungguh-sungguh memperhatikan apa-apa nang menjadi sah sembahyangnya, apa-apa yang menjadi akan membatalkan sembahyangnya, perhatikan dengan kesungguhan jiwanya. Ini mujahadah ngarannya, sembahyang syariat bahasa kita. Ada ngarannya sembahyang tarikat. Sembahyang tarikat ini ngarannya muraqabah. Ini makam ihsan nih, ya. Tapi diawali muraqabah dulu. Nah, muraqabah ini ujian kita rasa diawasi oleh Allah. Kan makam ihsan ini terbagi dua, antak budallah ka anaka tarah fa inna fa illam takun tarah fa innahu yaraka, kan gitu ta. Nah, nang di kita mah disuruh aku yakin Allah Ta'ala tuh melihat aku yakin Allah Ta'ala tuh mengetahui perbuatanku, aku yakin Allah tuh mendengar suara mulutku, suara hatiku, meyakin aku. Nah, di dalam hati, di dalam sembahyang ini orang sembahyang nangka ini karena sembahyang bertarikat. Ada yang memperhatikan rukun perbuatan sembahyang nang membatalkan, nang menjadi syarat sah sembahyang, nang dimakruhkan dalam sembahyang. Tuh ada sidin gawi itu dengan perbuatan mujahadah nenek. Ada lagi orang sembahyang itu semarin sembahyang bahakikat. Orang sembahyang bahakikat ngarannya musyahadah. Nah, menyaksikan afalnya Tuhan, menyaksikan afal Allah nih, afal Allah. Wujud ya sih sembahyang nah. Ini sembahyang mujahadah. Allahu Akbar. Hatinya nih layo. Wah, dia ada ingat sama sekali kalau pun Tuhan melihat aku sembahyang nih, kada ada ingat gitu, nang ingat duit, gawian. Nah, keluarga nang diingat, anak, cucu nang diingat, penyakit nang diingat. Ini waktu sembahyang kada ada lalu mengingat Tuhan. Cuma sadar aja gawian sembahyang kayak ini, bertakbir, baca doa iftitah, baca Fatihah, baca ayat. Nah, matanya jadi kayak sini. Udah, tapi begini, mata ke sini ke sajadah, tapi pikiran ke Jakarta. Nah, pikiran ke pasar, pikiran ke kantor, pikiran ke gawian. Ini kan ada sembahyang muraqabah caranya. Nah, tapi ini masih bagus ketimbang ada sembahyang sama sekali. Ya kan? Ya kan? Mbak, biar hamaya rendah yang pada pare. Nah,
Ada ini ngarannya tarawih, mau ndak kada sembahyang dulu zaman hati kada pinando lawan nang disambah. Ini luputnya nih pulang mengaji nang kadalam ini nih. Mainting akan syariat. Nah itu ada pulang sembahyang orang tarikat muraqabah. Sidin memperhatikan. Nang sidin rasa itu udah yakin banget Allah Taala melihat gawian sembahyang mudanya. Ini masih ada kehambaan masih ada nih. Aduh ini sudahnya mujahadah ini asa sidin tuh pang sembahyang. Tuhan ulun sembahyang tuh nih asa sembahyang nak ulun. Jadi ini asa sembahyang nak ulun. Yang 4 rakaat isya 4 rakaat dia maghrib 3 rakaat aja. Ulun ini menunaikan kewajiban ulun non pian. Dah. Ulun hamba pan, pian Tuhan, pian disembah, ulun tukang sembah. Pian ini nah. Bagus ini membayang musuh bacaannya. Wah, dah hendak tuh pang ayat nang asal-asalan, ayat nang mantap, nang panjang. Kalau perlu sejus. Ini hendak menampayakan anuannya ibadahnya lawan Tuhan. Paham? Biar baca Quran sejus nih. Tapi tujuannya hendak menampayakan bacaan Qurannya lawan Allah Ta'ala. Sembahyang mujahadah ngarannya, sembahyang syariat ngarannya. Tapi bila sidin yang ini merasa bacaanku ini dilihat, didengar oleh Allah. Aku di sini banyak-banyak membaca, busia salah Tuhan mendengar benar nang baca ini. Nang ngerti hadis sidin aku nang paham aja aku baca nih qul huwallahu ahad asa nyaman di sini aku paham qul huwallahu ahad aku paham di sini Allah tuh tahu bener nang aku baca nih tahu bener aku ini aja nang asa pas asa kana bacaannya di sini karena aku malu lawan Tuhan banyak membaca ayatnya tapi luput kan baca Quran tuh hukumnya sunnah. Bertajwid itu hukumnya wajib. Ujar sini aku kada perlu panjangnya, aku perlu kanaknya membacanya. Jadi sini membaca ayatnya itu nang bujur-bujur nahap kana rasa sidin itu asa kana dan belajar sidin. Lalu sidin nahapi membaca Fatihah membaca qul huwallah. Ini asa nahap banget di sini, asa pas banget udah bacaannya. Qul huwallahu ahad. Karena sidin meyakini Allah mendengar apa nang sidin baca. Tahu banget apa nang sidin baca. Kemudian yang di dalam hati sidin membagusi juga. Ya Allah, malunya ulun lawan pian. Napa mestinya ulun menghadap pian, mengingat pian? Kenapa mengingat duit? Kenapa mengingat gawian? Kenapa ingat penyakit? Kenapa ingat harta? Kenapa ingat ini? Ya Allah, ampuni ulun. Itu orang yang sadar bahwasanya hatinya tuh dilihat oleh Tuhan. Suara hatinya itu didengar oleh Tuhan, gerak-geriknya itu diketahui oleh Tuhan. Sopan, yalah. Nah, ini orang nang hakikat nih pulang. Sembahyang nang hakikat itu nang sembahyang marasa perbuatan Tuhan. Ini nang merasakan sifat 7 ngarannya. Nah, punya kada makan merasakan sifat 7 ini kada sembahyang musyahadah ngarannya, kada sembahyang bahagikat ngarannya. Nah, contoh aja pangla usalli fardhu isya'i 4 rakaatin mustaqbilal qiblati adaan imaman lillahi ta'ala atau adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Wah, sidin ini nama Allahu akbar. Sidin ini kada merasa lagi rasa sidin nang menggerakkan tangan ini. Sidin kada merasa lagi rasa sidin nang mengucap Allahu akbar ini kada merasa rasa Tuhan nang maulahkan Allahu akbar. Nah, sidin merasa akan pian ya Allah nang mengawakan tadi, nang menggerakkan tadi pian, nang mandiriakan ini pian gua. Di gawian pian badataan ulun ini menyaksiakan rahmat pian di awak ulun. Ayo nyaman kada? Iya nang kada karasaan ini sembahyang.
Ada kerasaan sembahyang ini masa nyaman bener karena ditulungi Tuhan terus, dikawakan Tuhan terus, digarakakan Tuhan terus. Nah melihat mata ya Allah lain ulun, nah melihat pian, nah melihatakan mendengar telinga bacaan ayat-ayat, bacaan tasbih, bacaan pujian, bacaan Fatihah ya Allah pian nah menjadikan pandangaran nang ini. Lawan Tuhan aja ini asa Tuhan mau lahakan ada tadi ini rasa sidin yang begawi tapi rasa diketahui Tuhan kan lain kalau dah ada yang ini tadi rasa menyaksikan Tuhan yang menjadikan. Nah dari 3 sembahyang inilah bersembahyang berhakikat, bersembahyang bertarikat, bersembahyang bersyariat, inilah yang disambat sembahyang ma'rifat. Nah sembahyang ma'rifatnya sembahyang yang dapat dirasainya. Nah makanya ujar guru tasawuf bari malajari lah ujar sidin. Nah waktu ikam sembahyang itu nah waktu ikam sembahyang kita dalam sembahyang itu sidin mah saapa kadar pemahaman ikam mengenai akan ketuhanan. Jadi orang sembahyang itu merasakan ketuhanan, merasakan betuhan nih. Orang sembahyang itu merasa betuhan, merasa kata ketuhanan tuh, sifat ketuhanan tuh nampak lawan seorang. Nah disitulah Tuhan tuh jadi rahasia kita. Apakah sifat keegoisan, keakuan aku yang paling nampak dalam sembahyang ini? Amun inya Allahu Akbar sifat keakuan aku yang paling nampak. Berarti sembahyang kita bukan sembahyang pengabdian. Nah, sembahyang pengakuan. Amun inya kita tadi sembahyang menyaksikan ketuhanan, ini menyaksikan ketuhanan. Nah, Tuhan yang berkuasa nyaksikan kada? Tuhan yang berkehendak nyaksikan kada? Ternyata rasa seorang yang berkuasa, nah berarti menyaksikan kedirian karena kanapsuan, berarti sembahyangmu sembahyang nafsu. Nafsu ini bahasa kita ego. Karena ego inilah lahir takabur, ujub, sum'ah, riya, hasad. Ini karena nafsu ini karena ego ini lahir takabur. Tuntung sembahyang tetap sombong, tuntung sembahyang tetap ujub, tuntung sembahyang tetap sum'ah, tuntung sembahyang tetap riya, tuntung sembahyang tetap dengki. Ada beepik sembahyangnya. Karena sembahyang nafsu, ada sembahyang ketuhanan. Sembahyang itu yang ada merasakan ketuhanan. Ini sembahyang ada betuhan karena betuhan nafsu, ada betuhan Allah. Han sampai kayak itu tuh guru kita bahari pelajari agar mengapa sembahyang kita ini tarasa lezat, tarasa nikmat. Ini ngarannya surga, ngaran surga ini ya, ngaran jannah nih ya, nyaman nikmat. Mun kita ditolong Tuhan nyaman kada? Nyaman kalau dikawakan Tuhan nyaman kada? Nyaman kalau dilihatkan Tuhan nyaman kada? Nyaman kalau didengarkan Tuhan nyaman kada? Nyaman kalau mun saurang asa mendengar ya nyanyo. Saurang asa bisa menyembah Tuhan ya mau. Lalu bahwa iktirat tu lawan Tuhan kena. Nah jadi sembahyang ma'rifat inilah yang disebut insan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Andai ada makhluk yang lebih mulia daripada insan, niscaya Tuhan akan menyebutkan makhluk itu lebih awal daripada insan ini. Karena kadada yang makhluk yang termulia selain pada insan, maka Allah sebut dengan sebutan khalaqal insan. Kami jadikan insan. Coba di ayat lain lagi. Nah, di ayat lain Allah Ta'ala berfirman,
Ujar Allah Ta'ala, wattini wazaitun wa turi sinina wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sebaik-baik kejadian. Nah, nang jadi insan tuh ya itu. Nah, nang makrifat kepada Allah nih itu nang disambat insan, bukan nas. Nas itu manusia, kalau insan itulah jiwa nang tahu dengan Tuhan. Disitulah disebut al insanu sirri, jiwa nang kenal lawan Tuhan itulah nang disebut sirnya, bukan nas. Insan. Mudahan kita lancak belajar, lancak mendengarnya kayak itu kalau lah. Nah, ujar orang ahlinya, kuatnya ilmu itu, pahamnya, lancarnya ilmu itu dengan diulang. Nah, licinnya jalan itu karena dijalani. Nah, lancarnya makanan itu karena dikunyah. Ya, coba makan roti ini, nah, taguk bahalap. Lancar kada? Nah, lancarnya makanan ini dimontong karena dikunyah 33 kali, lanik hanya ditaguk, lancar lah masuk parakungan. Sama ilmu tauhid, ilmu tasawuf ulang supaya lancar, supaya lihai. Nah, kadang kawah harus mujahadah juga sekalinya, sungguh-sungguh. Pertama sini sembahyang mujahadah, imbah itu dinaikakan Tuhan, pulang ke sembahyang muraqabah, imbah itu dinaikakan Tuhan, pulang ke sembahyang musyahadah, imbah itu dinaikakan Tuhan ke sembahyang kamil. Nah, janganlah ada Islam, ada iman, ada ihsan. Itulah yang jadi insan. Bila ini sudah sampai ihsan itu ya jadi insan. Tapi ketiga-tiganya Tuhan juga namulahakan. Nah itu ya disadari kita, syukuri kita. Mungkin kita tuh dijadikan Tuhan perhatian benar dengan salat ini, nah berarti kita mujahadah sungguh-sungguh pengabdian kepada Tuhan. Ayo rasa aku dulu mengabdi kepada papa. Nah, lancak belajar tauhid ini supan aja kita mengakuinya. Supan bujuran. Ngerancak belajar diulang-ulang belajar tauhid leh. Nang bersifat nito, nang bersifat kudrat tuh Allah. Nang bersifat lamah tuh ujar guru aku. Allah nang bersifat kudrat kuasa, nang bersifat lamah aku. Allah nang bersifat iradah, Allah nang bersifat berkehendak, nang bersifat dipaksa tuh ya aku ini terpaksa. Ada divisi kehendak. Nang bersifat alim, nang bersifat ilmu itu siapa? Nang bersifat mengetahui Allah. Nang bersifat jahil, bodoh, aku. Nang bungul tak aku di sini. Nang mengetahui Allah. Kemudian dilajari pulang, kan belajar terus tauhid, tamat kitab sebuting pulang, tamat kitab. Akhirnya karena rancakan mendengar ya tadi rancak diulang, lalu lihai, tahu lihai. Imun kendaraan itu sepeda itu ngarang lihai, kada bertinjakan lagi berjalan seorang, kada berikut lagi di setang belapas nah, lihai sudah, belapasnya. Ujar sidin nang bersifat hidup Allah, nang bersifat mati aku. Jadi ujar guru bahari dan melajari. Kita kada bisa masuk surga mung kada mati. Paham lah? Ini bapak jadi umutakan. Ada nih orang yang tahu masuk surga mung kada mati.
Itu surga nang pacang dijanjikan Tuhan untuk membalas amal-amal saleh kita. Ada di orang tuh nang kau masuk surga nu kada mati. Anehnya kita ini kada katuju mati. Itu aneh. Surga ada, ya kah? Mati itu pasti. Mati itu pasti. Surga itu kada akan dapat mun kada mati. Ya kan? Masuk akal kan ini? Di mapa orang yang hendak masuk surga mun kada mati dulu? Ya lah. Berarti ternyata orang yang hendak surga, yang hendak dapat surga mesti mati dulu. Bila kamu hidup kada dapat surga. Maka orang yang mematikan jiwanya, mematikan rasanya, rasa kada kawa, rasa kada berkehendak, rasa kada berilmu, rasa kada hidup, rasa kada mendengar, rasa kada melihat, rasa kada berpandai, itu yang disambat surga. Karena inya mati sudah, inya mematikan rasanya, lalu disebut surga ma'rifat. Ya lah. Amunnya surga na pembalas amal kaina di akhirat, itu sudah jelas Tuhan janjiakan. Tapi kada kawa membalas, Tuhan menjadikan balasan lawan di kita tuh mun kita kada mati dulu. Ada nih orang masuk surga kada mati? Hah? Angkat tangannya nah. Orang tuh masuk surga kada ada melalui mati langsung surga, ada lah. Gua kada ada sakalinya. Apa nang harus ditakutan nih? Pacang surga. Mati takutan pacang surga. Hah? Ya enggak? Hah? Aku nih mati. Allah dari itulah kita itu masih batuhan nafsu. Cakanya batuhan Allah apa kada? Batuhan nafsu. Batuhan nafsu. Nafsu ni kada hendak mati. Nafsu kita ni kada hendak mati. Ngedakon. Aja nafsu makaina kan. Rame lagi. Bunjunan rame ini puyuhnya puyuh dua jarian je. Di laut rame juga mewak nih jadi. Bulan rame lagi ya, musim durian belum habis lagi ya. Nah, habis musim durian kita musim apa pula kan? Rame lagi ya. Tumpang nafsu kita nih. Padahal kita kada kalau masuk surga mau kada mati. Hah? Ayo. Jadi mun sudah kita mati tasaran hidup ya lah. Mun kita tuh ibu nang nyata aja mayit itu nabinya mati. Nang memandi itu terserah. Kalau nang memandi itu deh nak ditiharapakan sidin kan. Nah, anak sidin kunjah-kunjah di banyu kah. Mahir ini je sidin lagi hidup ini menyusahkan bener munda. Anda belas dendam nih. Nyawa mati ini udah kumbah. Dikumbah sini di sungai. Mbah, nah diusung sidin caburakan ke sungai. Brak, ini barang di sini aku ngomong beres. Padahal orangnya mati. Ayo, terserah anak hidup kada. Nah kayak itu. Jadi mun anak surga itu bermati dulu. Bermati dulu anak surga. Ma guru jadi kaitan kan surga itu ayuh ada judi aja kan bapak jahan pulang menawar aja pulang. Makanya orang arif billah itu para wali itulah menanti benar tentang kematian. Karena dengan mati ini bertemu Tuhan, dengan mati ini terasai surga. Ya kan? Jadi kawan juga kita ini mun hendak dapat surga makrifat, mati akan rasa hidup itu mati akan, rasa kawa itu mati akan, rasa hendak itu mati akan, rasa berilmu itu mati akan, rasa melihat itu mati akan, rasa mendengar itu mati akan, rasa berpandai mati akan. Kada ada. Nyaman kada? Nah surga karena lalu disariki orang, hei, ada sarik sih deh, orang mati di sini wajar aja disariki, ya kan? Nah itu di mamai sih deh, kada sarik,
Kenapa aja orang mati di sini tasarah nang hidup bae. Nya nang hidup di sini nang bemamai ini tah. Amun nang mati kan bisa bemamai ya kah? Nah, nyaman kada? Ini mau mendengar mamayan bini di rumah. Pian pae, kada boleh berjalan. Pian pae, 5.000 aja sama. Bila ke pasar, hujan nang laki nukar bensin saparapat aja kena kawan yang ini. Apalagi enak nukar rokok. Pian mau nulung untuk ini 50.000, duduk di balong jeblek kita. Jadi 5.000 aja pian mau nunjukin, macam-macam aja nih sudah. Ya kak? Jadi ada tuh nah berarti nang bemama itu nang hidup. Aku di sini mati. Cuma sebutin aja asalan itu jangan mati ya kalau ya deh. Hidup baik kalau masih. Nah itu tuh Sandra hidup lah masih. Nah Persubur hidup masih. Pak RT masih hidup kalah, masih hidup kalah. Nah, pokoknya itu nih asal hidup aja surga. Biar gak berduit tapi hidup nih tah. Biar gak ada berduit kamu hidup nih itu surga. Menang itu mati biar guring di atas duit. Kada jadi surga. Lah, karena nyamannya nih tuh kada kalau dikisah, kada kalau ditukari lawan duit nyamannya. Kau lain nukari lawan duit. Mengisah aja kada kau lagi nyamannya mulai telapak betis sampai ke bumbunan. Kelupuk kenyamanan kau lagi ngisahkan. Nah, itu surga tuh, surga nyaman ngarannya. Nah, surga nyaman hisi ngarannya dia nyaman jasmani. Lah, nyaman jasmani kayak apa rohani itu diberi Tuhan nyaman melampaui nyaman berhubungan dulu lagi bini. Ayo kau lagi mana kan? Jadi kadihiran kita wali-wali Tuhan tuh ada yang membujang sampai ke mati. Nah, Imam Nawawi kan bujang sampai ke mati sih deh. Keasikan lawan Tuhan. Nah, mengarang kitab sih deh. Mati lampu benyala. Nah, telunjuk sih deh benyala jadi lampu. Nah, asik lawan Tuhan. Nah, kita asik lawan bini ya, ada binando lagi nang lain. Ada tahu lagi nang lain. Asik di kelampun itu. Ada ingat lagi nang lain. Jadi orang gila tuh bang dah. Mbah tadi lanjang kan jadi ya kan ada ayo kita tawaan buatnya ini dasar pelakunya juga sebenarnya ya jadi orang gila lah kita nih akhirnya bila sudah keasikan tuh jadi gila kita asikan dulu lagi ini di kelampu jadi orang gila makanya jadi orang gila itu bukan ada lagi yang disambatnya yang digilainya tuh bang. Ada kalau kisah Kais dan Laila kalau ada kenapa tuh kisah 1001 malam aja. Kisah Kais dan Laila kah? Laila Majnun lah. Laila Majnun. Kenapa Kaisnya jadi gila? Melihat pohon rambutan, oh Laila aja. Melihat pohon nyior, oh Laila. Kadang lain sampai sandal dilihat Laila juga. Namun sudah orang mabuk ini Kais saja mabuk lawan Laila ada lagi nanti sambatnya Laila dipang sudah Laila sampai sandal Laila juga. Nah daun karing Laila juga. Ingat tempe Laila juga. Lihat tahu Laila juga. Lah lihat nasi Laila juga. Oh Laila. Lihat cangkir Laila juga. Lihat baju Laila juga, rumah Laila, kada ada yang dilihat lain pada Laila Majnun. Kayak orang Majnun lawan Tuhan, ada lagi yang diucapnya Allah. Jadi kada heran Al-Hallaz. Nah, Siti Jenar. Nah, kemudian di sini di Banjaran apa? Syekh Abdul Hamid Abulung. Nang pada hakat untuk jar mengaku jadi Tuhan. Padahal mengaku jadi Tuhan, orang mabuk lawan Tuhan. Padahal ada lagi yang disambat, ada lagi yang disuhud, ada lagi yang disaksikan. Lain pada Siti. Lalu keluar nang kata-kata nang nyeleneh dengarannya dalam syariat kada boleh.
Nah pangarannya ya nang itu macam-macam anal hak keluar anallah mengaku Tuhan. Nah orang mabuk. Nah paham ya, kalau udah paham nah kayak ini kita kada pada dasar mempunyai surang orang mabuk kalau dia dipunis. Nah karena bicara cinta, bicara asik masuk mabuk sakar. Murah asik lawan Tuhan. Diingat lagi di sembahyang, di rakaat sembahyang diingat lagi ada kita nang mujahadah ini kan ingat di rakaat sembahyang tuh karena mahayal isokna kreditan isok sampai ada ingat lagi di rakaat sembahyang nih duit kededa anak bayar kreditan gaji sudah min gaji sudah min maka ada lagi kreditan bapak ini nah kada ingat lagi di rakaat sembahyang itu sembahyang kita nang awam ini apalagi isuk udah ada sidang sidang apa sidang nang apakah sidang korupsi kah sidang kesalahan nang apa kada ingat lagi di sembahyang ini pacang betemuan hukuman kada kau guring mah sembahyang aja kan ingat esok kreditan ingat sini kreditan TV balon lunas mesin cuci 2 bulan lagi kulkas 4 bulan lagi sampai sandal sini kredit juga anak kayak diurang aja sih juga kredit sandal juga bapaknya sini sandal capal aja ada nggak ini aku mengaredit sandanang tak bagus pengareditan kan wah ini online ya kalah nyaman benar oma guru bingung yo ini oma canggih luar biasa Tuhan berikan kemudahan sampai sayur wah ini langsung ungkir langsung kirim mesan sayur mentah ada sayur masak ada unda hendak tumisan walu anak tumisan kacang panjang digambarnya oleh nang dijual kacang panjang nang betumis sudah waluh nang becacah sudah ini berapa anda saraup nah ini anak apa saraup anunya Pak santannya nak santan kara antar santan nyior ada duitnya sekian ongkirnya sekian antar aja ngetek aja di rumah si bebinian udah datang membuat ke panci jadi panci dulu bunyi panas datang tok mereka pesanan biar roh lagi udah ada basuh lagi menyamannya bebinian wah ini guru takjub melihat ada aja guru wah ini kayak ini makanya nyaman betapa pas mesin cuci kita lebih payu ini ambil duk ya tusa datang enggak sini tusa kendaraan datang mana laundryan rumahnya mana kada perlu bayar duit langsung betarik aja begisik makanya nyaman kada di HP aja mainnya kling aja masuk selesai ya Allah diberi kemudahan oleh Allah Ta'ala jatuh koler aja sembahyang ini masih kain ini sudah diberi kenyamanan oleh Allah Ta'ala jatuh koler aja sembahyang masih kenapa lagi paling gawian kita bulah anak kadang dianuakan kita lah kada kawan di anuakan kada kawan di ujul-ujulakan kalau bulah kita seorang hanya nyamanan ya tuh kada tersambahyang juga dasar pangoler manusia ini kan diberi kemudahan oleh Tuhan ya tuh kada bersyukur itu aja tak wallahu a'lam bishawab gitu sebelum diakhiri ampun maaf ulun minta halal minta ridha jahir batin dunia akhirat lawan pian barataan bahwasanya malam minggu depan malam Rabu depan mungkin kita libur pengajian di sini akan tetapi bukan berarti ulun kadada ada
jadi malam ini sekaligus ulun ini besaruan lawan pian barataan dan pengurus pondok pesantren, para dewan guru, lah para pengurus yayasan itu besaruan mumpian barataan, mumpian tadawuran. Nah sebelum maghrib hari Selasa itu ulun besaruan di pondok pesantren. Lah hendak mengadakan peringatan Isra Mi'raj sekaligus mahal abah guru sekumpul nomor 19. Nah jadi acaranya sebelum maghrib. Maksud sebelum maghrib itu kita amaliyah seperti amaliyah abah guru, gitu aja lah. Artinya ala sekumpul. Nah jadi di sekumpul, nah amaliyah abah guru bahari lah mulai sebelum sidin wafat sampai nah wafat sidin. Nah murid-murid, anak murid sidin, anak sidin, keluarga sidin melanjutkan amaliyah itu antara sebelum maghrib itu membaca Yasin pakai atabarak itu membaca ratib atas, tuntung ratib atas. Nah tuntung ratib atas ajan maghrib tuntung ajan maghrib kita sampai maghrib berjemaah, tuntung sampai maghrib berjemaah baca maulid hafsi, tuntung baca maulid hafsi. Nah kita bertahlil berzikir nasyid, tuntung berzikir nasyid 2 haul, betuntung ber2 haul, baca Quran kena mudahan ada yang mengajikan, tuntung mengaji ceramah mau izah hasanah guru tungkal. Nah guru tungkal, guru tampilahan, guru Riau, nah guru tungkal. Nah jadi ya mungkin jam 9:30 lah, jam 9 lewat sedikit ya tuntung belikan ide kita. Nah jadi harapan ulun mun kawan nang kada auran tulakan. Nah mun ngalakian tuh kawaja kada bawa sajadah, mungkin musalla kawaja mun beginian membawa sajadah lah. Nah karena diaturakan kena sap-sapnya itu. Nah karena di pesantren itu karena sudah diuruk nih sudah tanah pesantren itu, jadi untuk jamaah sampai ke wilayah pesantren putri itu kalau susun sajadah kira-kira 10.000 muat orangnya lah. Nah jadi nang acara kita tuh ya anak maghrib kita sembahyang jamaah bersama-sama. Nah tuntung itu dikenai lagi kita itu Nah bagi bapak ibu sekalian nang hendak 4 mahaul lah memberi atau memberi makani orang-orang yang datang nah dalam acara kegiatan haul itu tersebut, silahkan sebagaimana biasa bapak ibu silahkan membungkus, bungkus nasi. Nah kemudian nasi itu nanti Ustadz Jainal di sini, atau yang lainnya di sinilah namang koordinirakan, atau Pak Haji Subur misalnya namang tukang koordinirnya ya silahkan. Berapa bungkus Anda dapat, misalnya 100, 200, 300, 500, 1000 misalnya, antar aja sana. Nah sebelum maghrib atau asar. Nah biasanya dahulu Pak Haji Muhtar siapa-siapa Pak Haji Aman banyak dulu lah. Nah karena tahun ini kita belum membagi undangan ya kurang lebih 15.000 undangan selebaran, dan diundang di media sosial juga di setiap acara mengisi ceramah Mi'raj, ulun besaruan juga benua-benua lain lah. Nah jadi diprediksikan banyak lah, karena ini sudah imbah Covid kan, sudah bebas itu sudah, jadi ada anggap-anggap lagi besaruan. Nah kayak itu aja acara kita, mudah-mudahan kita dapat berkat berkumpul di sana. Kayaknya nama mimpin insya Allah belum juga, cuma belum kada kau kasih dia jalan, maka kita libur aja minggu kena. Jadi mulai hendak maghrib kena ulun memimpin akan baca Yasin bagi atabarak, ratib atas, sampai salat berjamaah, sampai maulidannya kena. Habis saya ulun kada tuntung acara hanya berjauh. Nah itu Nah untuk membagiakan kena tersalah pun pian hendak membagiakan seorang syukur alhamdulillah, mun kada ya titip kepada panitia aja bisa aja juga lah, panitia penyelenggara. Nah jadi kita sudah membiasakan 2 tahun terakhir ini dengan salat berjamaah bersama-sama di Masjid Nurul Iman, atau Masjid Nurul Iman sementara kan dipindah ke pesantren nih. Nah jadi kita berkumpulnya di situ. Dan shop itu bisa ya sudah
Nah, kada khawatir lagi kita mau 10.000 jamaah ya kawalah untuk salat berjamaah. Dan mudah-mudahan barakat kita mahaul memperingati Isra Mi'raj dan mahaul abah guru sakumpul ini, Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat kita barataan. Allah mengampuni dosa dan kesalahan kita barataan. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengistiqamahkan kita di dalam taat ibadah kepadanya. Semoga Allah taala kelak nantinya mematikan kita barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati Syekhana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf lahir batin dunia akhirat. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.